ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯁꯥꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯔꯝꯅꯦꯕꯀꯣ ꯎꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯕ ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯉꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯒꯦꯔꯥ ꯆꯪꯒꯦꯔꯥ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯉꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯗꯪ ꯍꯤꯡꯉꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯋꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯗ ꯍꯤꯡꯉꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯃꯥꯖ ꯑꯃ ꯀꯧꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯗ ꯍꯤꯡꯉꯒ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯅꯤꯗ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯗ ꯍꯤꯡꯉꯒ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯃꯥꯖ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯜꯂꯒꯦꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯗ ꯑꯃꯒ ꯇꯥ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯎꯅꯕ ꯗꯥꯟꯁ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯏ ꯌꯦꯡꯉꯝꯕ꯭ꯔꯕ ꯅꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯑꯩ ꯇꯥꯎ ꯃꯌꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯔꯣꯜꯁꯦ ꯕꯖꯥꯔ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯅꯦ ꯑꯇꯩ ꯀꯣꯝꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯇꯩ ꯃꯆꯥ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯦ ꯃꯤꯇꯩ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯄꯨꯡ ꯑꯁꯨꯛꯐꯥꯎ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯊꯤꯖꯤꯜꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯌꯨꯅꯩꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯌꯥꯎꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯂꯣꯏ ꯆꯦꯟꯅꯅꯤ ꯃꯌꯥꯡ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯌꯥꯡꯆꯥꯁꯤꯡꯗ ꯄꯤꯅꯅꯕ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯁꯤꯗꯩ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯁꯤꯁꯦ ꯂꯤꯡꯉꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯨꯁꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯝꯗꯣꯏꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯅ ꯃꯥꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯁꯜꯂꯤꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯣꯏ ꯁꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯁꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯗꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯤꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦꯗꯅꯀꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯑꯐꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯔꯥ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯅꯪ ꯁꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯗꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯝꯆꯠ ꯀꯥꯝꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯍꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯤꯕ ꯃꯄꯨꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯅꯣ ꯃꯥꯁꯤ ꯁꯥꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯅꯤꯗ ꯁꯥꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯟꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦꯅꯦꯅ ꯈꯜꯂꯒꯅꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯒꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯒꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯔꯤꯕꯥꯔ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯒꯗꯤ ꯅꯪ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯅ ꯑꯩꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯣꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯜꯂꯣꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯒꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯔꯤꯕꯥꯔ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯌꯥꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯤꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯣꯏꯕ ꯉꯥꯝꯗꯕꯁꯦ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯨꯀꯠꯆꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯕꯨ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯌꯨꯅꯩꯍꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯛꯑꯦꯕꯀꯣ ꯏꯁꯥꯒꯤꯗ ꯈꯟꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯒꯤꯈꯟꯗꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯉꯣꯟꯕꯨ ꯀꯩꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯦꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯧꯅ ꯐ꯭ꯔꯤꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦꯕ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯔꯥꯏꯠ ꯃꯥꯟꯅꯩꯕ ꯔꯥꯏꯠ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯔꯥꯏꯠ ꯃꯥꯟꯅꯩꯌꯦꯅꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑ ꯂꯩꯌꯦꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯁꯤꯅꯤ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯑꯃ ꯄꯨꯡ 9-10 ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯡ 9-10 ꯏꯆा ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯑꯃꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯦꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯅꯦꯕ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯔꯥꯡꯅꯅ ꯍꯤꯡꯉꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯡ 9-10 ꯇꯥꯔꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯁꯜꯂꯤꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯌꯥꯔꯒ ꯐ꯭ꯔꯤꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯁꯥ ꯉꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯥ ꯉꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯉꯣꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯊꯝꯃꯕ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕꯁꯦ
nupi haba nupi se yam chekna de gi khoi ri khoi na lei ga do ne ba ko ado nupi macha le sabi macha na pung ni pan ma pan bo halak ta ba matam da moi gi imung manung khoi gi ta senga bhar nupi yum gi bhar haba se khoi mama oi bina na ma di pu go le ko aduna mama oi bi na khoi gi macha ni ngol ma pung ni pan na pan bo halak ta ba matam da mama aduna karim ta hai dana lei se de gi le sabi amana khoi gi bahar mapana kai gum salu ba tar ga su khoi mam din ngai da yum jorok pa nis ne ko asini khoi gi le sabi magi niom sana lon satta khoi le sabi mana thabak phana salu ba or ga su numit ta din ngai da yum da jorok pa sine ba ko ado moi gi de hoji gi se pung ni pan ma pan bo hari ba pung ni pan ma pan bo halak ta ba matam da mama pa singna khoi gi karim ta jeng chan da na adum le halli se khoi mama mapa oi basina khoi masa ningon se free adum thadu bra nangi adum ka hedno tal ro nang do sao pai tawraga nang tal ro paisa do na thadu obra kamai na tawbono mama mapa oi basing je kamai na khangde kari haidono haibam khangde gyan yam ta di macha khoi lai sabi inkhalapa singsu aya mana gyan ta dre hoji matam je digi mama mapa oi basing su gyan ta dre pungni pan ma pan ta ga di khoi gi isa chakara le lai kai dawi hana phone to ro kholaga adegi sanai yunar me harabani na mai gi masa da phone to go ta ga su khoi gi ngang thor ko sak tur ko dum hana ai ga lai mina ba ai isa ba se isa gi khoi gi mai gi sana lon sat mai gi kitang ahum wala ko da mama oi bisina su khang ga ne ba do masa duna ka gumama phone to ro ga chu ka gumama haira ko ko da adegi magi khunje do ro kai do ro dum khai tang dum sense la ka du ne ba ko adui na mama pa oi basina karim ta khangbi da bra sena thado ke yaw na ko gi changa ko gi salli ro thado ko da mana thado ke yaw na ba sa khara gi da makta thado ke yaw na thado i bra ba sugumba ama ani sina ne ko ko gi mai dai nu pi se punna mo su chen thie ba ko de hoji ki matam se ta sena nu pi su yam ta de hoji se nu pi se gyan nam ta de ta sena ara ga di ai gi oi ja oi tha khai tang mu phanga ga di ko khoi isa gi ijat ka si khoi de kai ta ma sa da kem ta khan da bai ai gi hoji kana ba ka tang phanga ga di ai isa gi ijat ka chona lai te ami na u da ba su mi na khang da ba su bu hana asumana anam bo na su to bra hoji ki matam se khang dre magi wara ga su khoi gi soirak padi mayam khoi gi samas da sugum basna apha ba thabak ti oi de na apha ba thabak oi da bani na maga tinaru ba loina ru basing du di khoi gi hoi gyan ta ba mi wara ga di mag se phate na ai maga tina ba ya de di magi lamse sei lo ba ya de na du thadu ngam su sum jaw we ba adu na ta ba de di emi na khang de bu lai na pasa ta la lo re na khan to ga su yam sumana chat pa lambi su yam lai ta ba na te ba ko lai ye ba ko adu na ai isa na gyan ta ba ai isa na gyan ta dra ga di su ya ro ya de gi sumana sum to ra ga di hayeng kamana to do ri sumai sum to ra ga di kamana to do ri matam khara ki tung da di khoi gi mama mapa khoi mapa ga masa ga thang pai ra ga khoi jana ba de mapa hale mama hale ha ba khoi thodu miam dai da na ko ado khoi ima ba khoi ima hoi halaman sina sum ha ba matam da ko khoi kano se mama na ga khoi atopa nupa gi masa na pura ga la ga khoi atopa jumnak sangai da mayum pala ba matung da masa da di dum khang da bani na hoji nupa du gi masa ne haina khoi dum oi du ne bu ko oi ra kan da I du di mana rak ta bani na hayeng tung da mapa na di khoi gi masa ne hana khan bangam ba gi kano se khitang wala I hai ba ko adu I du mana dram na adu wala I ne adu wala amne ma cham khoi gi mapa na khoi masa khoi gi phatta bali chali ba ri mama pa khoi gi thang jana dana dei phatta ba thodo ya ta ri singja anan ba khoi gi sugumba mama na khoi gi magi kano si mot pado adu molak pado na khoi gi sugumba thodo se thoi na ahalaman sing na sum hai bi ba do sugumba ahalaman hairam ba sa si sum gani na khale hoji gi matam da khoi gi masa ne ya masa da chuman tawi adu tawi ha ba khoi gi phatta ba pau se pyam ta ha ne ba ko ado ta sing na nu pi oi bi sing ai gi ijat bu yam chana ai isagi ijat bu yam
ꯁꯝꯅ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯏꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯈꯤꯇꯪ ꯐꯪꯉꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯈꯟꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯈꯟꯒꯗꯕꯅꯤ